Бу экология сыла быйыл биллэрилиннэ Россия үрдүнэн. Үөһээ Бүлүү экологтара төһө бэлэмнээх бу сылы көрүстүлэр? Туох санаалаахтарый, туох идеялаахтарый? Тем билигин бу Россияҕа экология сыла биллэрилиннэ. Ол быһыытынан онтон Үөһээ Бүлүү общественниктара, экологтара тэн бэлэмнээхтэр диэххэ наада. Бастакыннан ити уже туохтарын план мероприятий уже эрдэттэн бигэргэтиллибитэ. Ону таһынан онтон бу сылга ити таһынан Саха сирин үрдүнэн ыччат сыла буолла. Иннигинэн биһиэхэ бу ыччаттарга уонна экология сыһыаннаах экология сыһыаннаах дьоҥҥоттон икки бүк эппиэтинэстээх сыл үүннэ. Иннигинэн онтон иннибитигэр элбэх үлэ күүтэр. Ол курдук Ол курдук онтон бу Амма кырдалын ыччата диэн ити межулусная общественная организация бар дии. Ол же курдук кинилэр, кинилэр же туохтар олоҕуран биһиги бу Бүлүү бөлөххө минни курдук общественнай организация тэрийэр сылдьабыт ыччаттар буолан. Ону таһынан онтон туох баар ити экологическай даталарга эмиэ акция бөҕө барар. Бүлүү экологията билигин хайдах санааланан турарый? Бүлүү экологията билигин бу 5 сыл иһинэн мониторинг ытыллыбытынан улахан туга хуох диэн куттала ити киттийэ түөр туох онтон сүрүн киттиэһин диэн биһиэхэ ити эбэбит буолар буоллаа дии ити промышленнай промышленносты сылтаан ити марханнан сүрүн киттиэһэн киирэр ол курдутун 5 фактор бар бастан тур ити промышленность туга Ону таһынан ити Восточный космодромтан көтөр ракеталар ступеннэрэ түһээйинэ. Ону таһынан ити водохранилищеҕа Вилюйский водохранилище мунньуллуу ити били ытыйбыт мастар ити фенол диэн веществоны таһааран ити куһаҕан олох охсууну биэрэр. Ону таһынан бу олохтоохтор бэйэбит бэйэбит тимэ тутулуктаах диэххэ наада. Сөп. Уонна ити Эппитим курдук, ракета уступеннары түһэллэрин бу Үөһээ Бүлүү улууһа бастакыннан экспедиция тэрийбитэ. Ити били ракеталар көтүөхтэрин иннэ. Уонна билигин бу эмиэ икки сыл буолбутун кэнниттэн эмиэ иккистээн мониторинг ыытыахтаахтар. Октябрь ыйга 2016 сылга онтон ити экологический центр диэн тэрилинэ улууспутугар. Ол иһинэн биэс үлэһит үлэлии олоробут. Үс эбии үөрэхтээһин педагогтара, биир методист уонна бу директор мин. Ону ити сүрүн үлэбит онтон оҕону экологическай культуратын били таһымын улаатыннарааһын, нэһилиэнньэҕэ экологическай просвещение үлэтэ барар, ону таһынан лааҕырдары үлэлэтэбит, туохтары детсадтары кытта договордаммыт детсадтарга тиэн олорго эмиэ ити кружоктары тэрийэбит, оҕолору 5 саастарыттан инчэ иитэн таһаарабыт. Барыта оҕону иитэн кэлин дьоһуннаах ыччат буоларыгар оттон үлэлиир буоллахпыт.